بەڵێ بەسەر چاو ئێستا بە کاک نەبەز کامێرامان. چاو خۆش. بەڵێ بینەران ئەv دیمەنên niha dibînin befirbarîna Silêmaniyê. Ev niha dîmenên nava Silêmaniyê ne ku befir dibare. Helbet me behs şûyê çendê kir ku serma ye lê dîmenên befirbarînê di ciwan in. Helbet li dîf agedariyên me ku tîmên berevaniya şaristanî amadekarî kirîne, çendîn tîm jî şandine nav bajarê ji bo ku welatiyan biparêzin da ku çi rîdanên nexweşiyê tazîn rê nedin ji ber ku dema befir dibaret xelek Diçe nava befirê ji bo rojeke xweş bi ser birin. Diyar e niha jî de pila sermayê êk naqiseke yan êk di bin sifrê de ye. Sal pêk em çê bijin li Silêmaniyê. Belê hêvîdar im ew şofêrê niha hatoçoyê dikin zêdetir hişyar bin yan bi hişyarî ve hatinoçonê bikin. Ji ber ku da ku tûşî çi rîdanin bûyera nebin. Helbet.